Tikulandireni kuno ku Kamuzu International Airport mu mzinda wa Lilongwe komwe ndithu tikuyembekezera kulandira thupi la Hope Chisano amene wamalemu Hope Chisano amene anatisiya pa 1 June chaka chino ku United States of America. Tikunena pano ndege yomwe inanyamula thupili yafika koma posachedwa apa ndithu thupili likhale likufika tsopano mtunda omaliza. Mwina kungofotokozapo pang'ono kuti kodi Hope Chisano anali ndani, nanga athandiza bwanji kutukula nkhani za zisudzo mdziko muno komanso iwo ngati munthu anali ndani. Hope Chisano anabadwa pa 17 September mchaka cha 1970. Iwo sukulu yawo ya primary anapangira mchigawo chapakati chomwe chino mu mzinda omwe uno wa Lilongwe, ndipo secondary school anapita ku Dzenza Secondary School. Ambiri mwa ife tiakumbukira Chisano ngati munthu mmodzi amene anali wazisudzo, amapanga zisudzo kwambiri komanso zisudzo zake zapamwamba. Sanali munthu wamba iyaye, komanso anali mtolankhani amene amagwira ntchito ku MBC makamaka ku radio, timadziwa kwambiri kuchekera ku radio 1. Atachoka ku Dzenza Secondary School anapita ku Polytechnic komwe anakapanga maphunziro awo autolankhani. Kuchoka kumeneko anagwirapo ntchito ku wireless ya Capital FM. Kuchoka kumeneko anapita ndithu ku Malawi Broadcasting Corporation komwe ndithu agwiranso ntchito nthawi yayitali kupitirira ndithu zaka 20. Ife times tikhala tikupatsirani tsatane wa mmene mwambo uyendere kuno ku Kamuzu International Airport, komanso ndi achibale amene atilongosolere kuti kodi Hope anali munthu otani, nanga iwowa zinthu zomwe apanga ku Malawi kuno zinali zotani. Nde pano tili ndi Christopher Chizuma amene ndithu ndakubanja amene tingofuna atifotokozere bwino kuti kodi moyo wa Hope Chisano unali otani. Pepani. Zoonadi, Hope Chisano anali uncle athu. Kwa ifeyo anali ngati chimwene wathuso chifukwa timakulira naye limodzi. Ukhalidwe wake unali wokonda family members. Nthawi zonse akafusidwa kuti athandize amabwerapo. Komanso even nkhale akakhala kuti sanafusidwe amakhoza kubwera. Even chikakhala chinthu chokuti sakudziwa kuti athandiza bwanji, still amabwera kuti tikambirane kuti vuto limene tithesedwa bwanji. Tatifotokozeraninso moyo wa Hope kuti kupatula kudzipereka kubanja umunthu wake unali wotani. Tikudziwanso kuti anali katswiri pa nkhani ya zisudzo, amagwira ntchito komanso eno achibale amapanga bwanji balance nthawi kuti apite ku ntchito apange zisudzo komanso kubanja. Zoonadi, pachiyambipo amakonda kwambiri za skulu. Ku primary kenaka mmene apita ku Dzenza, even mmene apanga tertiary education yache anapanga post pang'ono catering, kenaka kuzapita ku Pole mmene amaliza maphunziro ake. Kose kunali khama lache personal effort. Zikafika ku nkhani ya banja, banja lache analipeza cha 2000 omu, ndipo anali wokonda mkazi wake Vivian. Komanso ndi ana ake, ndipo amakonda kulimbikitsana nkhani ya skulu. Ndithu amatha kupanga balance bwino ntchito kena kuzisudzo kena konso banja kwambiri. Akapanga zimenezozo akapita ku ntchito, kupapanganso mwina za skuluzi, komanso even ma functions a family ndamene amasogolera. Tikumudziwa ngati kuti amapanga ma public functions, koma ku familyso anali munthu wodalirika kwambiri. Ngati zinkhoswe ndi maukwati amathandizira kwambiri. Luso linazadziwika liti luso la Hope kuti akomatu muli ukadaulo wa zisudzo anayamba bwanji kuti afike poti dziko lonse la Malawi nkomadziwa kuti kunja kuno kuli Hope Chisano? Zoonadi anayamba ali wang'ono zomwe zosewera makukamu komanso pamene anazapita ku primary school. Kwenikweni kuti adziwike no pa market ndinganena kuti pa Malawi nali mena amapanga za atim ku Dzenza. Anapanga play na yache imene anali main actor mpaka anachuka nayo kulandira maodi. Atashoka pamene anaza joina Wakhumbata so wapanga naye ma play ambiri. Kuchuka kwambiri anazachuka ndi mena amapanga ndi Mr. Shem Joy. Yes. The last boat
komanso The Man Who Harnessed the Wind. Mafilimu amene wawa ndi amene ampangisa kuti aziwike kwambiri internationally. Hope mumusowa bwanji ngati akubanja? Timusowa pali chigapo. Timusowa kwambiri pali chigapo choti kuti tikungonenaso kuti anthu atimve tikunena koma timusowa kwambiri. Amapanga, he was a general player. Amapanga fit pena paliponse. Timusowa kwambiri kuti mpaka napano posi tikukhulupirira kuti zachitika until we see his body, until we see the casket kuti dandi zoona, otherwise tasweka mtima kwambiri. Tathokoza. Zikomo. Yayi amenewo ndi akubanja Christopher Chizomo kungofotokoza kuti kodi moyo wa Hope Chisano unali wotani. Atifotokozeranso kuti kumbali ya zisudzo iyi anayamba ali kudzenza secondary school komwe ndithu luso la zisudzo linaphukira. Tikhalanso tikuyankhula ndi Matthews Banda amene ndi nzawo kwambiri wa Hope Chisano. Anali nzawo ndithu anayamba kucheza ali achichepere, amasewera limodzi, zonse amapangira limodzi, akumudzi wabwino. Tifunanso timve kwa iwo kuti malemu Hope Chisano anali munthu otani. Takulandirani. Somo kwambiri. Tatifotokozerani kuti ubale wanu ndi Hope unayamba liti, komanso nthawi imeneyo zinali zotani kuti mpaka Hope akhale nzanu wa pondapo inenso mpondepo? Zikomo kwambiri. Choyamba ndine Matthews Banda. Ineyo ndi Hope tinadziwana mu chaka cha 1989. Nthawi imeneyo tikupita ku secondary school, iye amapita kudzenza, ine nali ku Central College of Commerce. Timacheza bwino ndithu, tinali zambiri because we had something in common. Monga timakunda nyimbo, nthawi imeneyo zachina Michael Jackson, Freddie Jackson, Piabo Bryson, just to mention a few, Whitney Houston as well. Ndiye timacheza kumana ukambira Olympics za skulu. Anali munthu wokonda kucheza ndi nthabwala. Moti kudzenzako anali ngati akita. Moti nthawi ya atemu anakitapo ndithu sero lotchedwa Azimu limene linamuyika ngati pamapo anthu ambiri kuti amudziwe acting chanambira pamenepo. Ndiye kupitirirapo analibe ndi chidwi kuti adziwenso zokhuza ndi za pa radio. Titamaliza skulu anazapitaso ku Polytechnic kukaphunzirako za utolankhani, kenako anajoina ku Capital FM. From there anazajoina ku MBC. Koma mwachidule even pa ukwati wake nali investment wake. Koma nali munthu wokonda kucheza, zake zinali nthabwala. Moti tikaweruka ku skulu timacheza, titamba ntchito yali ku Blantyre, ine nali ku Lilongwe ndimagwira ntchito ku Kazbek Malawi, timacheza abe mpaka atasiya ntchito ku MBC is 2023. Wapita ku America, we are still in touch mpaka na lero. Kumeneko ndimasatirana ndithu oti we in plans now mandita nasi obweti zacheze. Moti nali pa ulendo tinkacheze naye. Chabwino, Hope wanali munthu otani chikhalidwe chake mwafotokozaponso apa kuti anali okunda kucheza, mwina moyo wake unali otani pakati pa anthu? Moyo wake unali wokonda kucheza ndi anthu, anali wozichepesa. Komanso anali munthu wopa Mulungu. Hope anali wokonda kupemphera. Ndithu Sunday ina iliyonse amene akapembedze Mulungu amatilimbitsanso ife kuti zonsezi zikutithekera chifukwa choopa Mulungu. Komanso anali munthu wotilimbikitsa kuti tizilemekeza makolo athu. Anali munthu woti amabwera zaona mayi anga, ine amanditenganso kaona mayi ake ndithu kampata. Moti family yako a Hope imandidziwa, family yako athu imamudziwa. Amati is my brother. Pachinzake panachoka anasanduka nzanga weniwe ndifua inaliponda apa ndipondepo. Pamene pali Hope ine ndimakhala pomwe. Mwina anonso pano kumbali ya zisudzo mwanena kuti nthawi imene muli kudzeza secondary school komwe ndithu anaoneka kuti zisudzo zatumphuka kuti munthu uyu ndokonda zisudzo. Ulendo wake unali wotani kuchokera kudzenza secondary school? Ulendo wake ochokera kudzenza secondary school ata akita ndithu kwa atemu fwa kuna tumapangira kwa Kamuzu Institute ma finals ndikumene anthu ambiri anamuonera sota munthu ndi walusweta. Ukumbukira amafilimu mpamene anamvera ambiri zoti Hope ndi akita mota anampanga approach ena amafilimu kumakita nawo ena ma-advert amene kumapanga ndithu ndi pamene ndithu luso lake linatumbukira kufikira na lero ndithu kuti wachita nawo maakita amafilimu ambiri monga The Fishing Boat mnayionerapo. Komanso panali ina imene amaina ochita feature koma kutatanya mkakala
kupita ku America. Koma cholinga chake china cha ku America chinacho kuti akapitize soluso lina kuphunzirapo kupitiza pa acting ya film ndi ya madrama. Ndithu Hope mumukumbukira motani? Hope ndizamulira kwambiri chifukwa anali munthu wansangala paliponse. Hope samakwiya kwake kunali kulangisa, anali ndi upangiriso wophunzitsa anthu ndi kuwalimbikitsa skulu ni matalent amene ena tinali nawo monga tilimbikire skulu tipitise patsogolo miyoyo yathu. Koma anali munthu wabwino kwambiri, tizamulira ndithu. Koma chosangalatsa chake Hope anali munthu wokonda kupemphera, ndipo wapita kwa Mulungu iye atalandira kale Yesu. Anali munthu wokonda kupemphera kwambiri. Ife tutathokoza. Zikomo kwambiri. Yayi amenewo ndithu ndi mmodzi mwa anzawo amalemu Hope Chisano amene ndithu anaphunzira nawo, anali nzawo ndithu wa pamtima kwambiri, amangotifotokozera kuti iwowa anali munthu wotani komanso kodi amsowa motani. Apa yayi amene tinafotokozera kuti kuno kwabwera anthu ochuluka, kwabwera akumpingo, kwabwera achibale osiyanasiyana, komanso kwabwera mmodzi mwa amene ndi munthu wandale komanso anali governor wa Reserve Bank of Malawi Adalitso Kabambe. Pepani takulandirani pano pa Times. Mwina imfa ya Hope Chisano yakukhudzani bwanji? Ndi imfa yopweteka kwambiri. Hope tinganero adakali nyamata, si munthu amene anakula ndi kukalamba. Inde tonse timadza tisonake tidzafa, komano wamfa imfa yodzidzimutsa kwambiri. Sitinamve za matenda, tinangomva kuti Hope watisiya. Ndi imfa yopweteka kwambiri, ndi wachinyamata nzathu. Ndiye dziko lataya munthu amene anathandiza kwambiri in the media, kuthandiza kutulutsa poyera zinthu zimene wena amaziona, zimene wena amazikamba, zimene zingathe kuthandiza kutukula dziko la Malawi. Ndi munthu amene analitumikira dziko lake kwa nthawi yayitali mwabwino kwambiri through the Malawi Broadcasting Corporation. Ndi munthu amene ali ndi tsogolonso lalikulu labwino. Ndiye dziko likamata anyamata ngati amenewo amphamvu zawo akuphunzira bwino tangathandiza dziko lino ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. And specifically for the timing, kuti dziko lathu tataya anthu ofunikira kwambiri within such a short space of time. So it's really heartbreaking. Ndikuchokera kumaliro wena coming here, ndikamachoka pano tizipitaso kubalaka. I mean it's just a terrible time for the nation. Mwina Hope ngati dziko tikuyenera kuti timukumbukire kuti anali munthu wotani? He was very skilled, talented, well trained, mannered, principled and hardworking. Ndi nyamata amene amagwira ntchito yake yabwino mwakadaulo mwaluso. Ndi munthu amene ndikhupa kuti tidzamkumbukire kwambiri ndi ukadaulo wake pa ntchito imene adayiphunzira imene amagwira muonetsera kuyikonda kwambiri. Ndi dziko lataya munthu amene tidzamkumbukire for a long time, very long time. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri, zikomo kwambiri. Thank you. Yeah, amenewo ndithu anali Adalitso Kabambe omwe anakhalapo ndithu governor wa Reserve Bank of Malawi. Pakadali pano tikutumizeni kaye ku nyumba yathu yolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre, tibwerenso kuti timalizitse mwambo umenewu. Yeah. Chabwino iti kulandireninso tili pa mdipiti wochokera ku Chileka International Airport mu mzinda wa Blantyre, kumene ndithu timakalandira thupi la woyimba Soja Lucius Banda limene lafika, ndipo pano tikulowera ku College of Medicine kuti akachite ziwiri zitatu zoliunika kumeneko, kenako akhale akulowera kubalaka. Pano tili tangodusa kumene pa HHI ndiye tikulowerano chapa pafupi ndi depot, ndiye kuti posachedwa pa tikhale tikufika ku College of